Ensueye nabona aye tegabuya emechege twabegete gaisana ensuka ya chengene na tukayebwa ni buni singi twaje konyora na makoko busa yagotereri tukayesyokie chiro kumbuka tukuyesyokie chiro abachoki bayarorire ng'ake minja moyo kerengerako ali abachoki batutabana ni garende ande bakayebwania bono tugwete ng'eka rutire kusine ndani yango nsu yetu ne ndani meyaira netigo aina inje nabonta gete kuburinga abantu baminto mwerorera mwego muna baseneta bari gukwana chitake kaibere ganire kabate bang'atoe bonense ya motora abura nisika kabakoira no korona bakababuna abantu bari bari kwagacho munaro paperi kero muntu agukwanira uge ngao oikabona ntura amanya buyanga inkiki abete Nairobi munere ngani atu asirirania bachoka kabata manensu yeito abantu bakanchongo tote bari kucha hapa kaba mbiri tukasirirana tukatama bono poka rero naja kutumuruka kuruma hata ikasenta naja kubura ngatigante bya abantu baminto pole ebintu bitu bya abantu banyamira mbiri buya egento gyokanje nari gusaba rero tona abere kingo na gutangaza inketari ngankende gusema ari gusembonda ntagete kurusu musiko minto nyaribu egente ekamo gyoka ngusaba ekamo ekoti ruling inja rwetu ekotabanganya baronero muspika nande tabwati manganande nabamisi twachore tukero nintu twa murusiti nande tukebekero yetu atagete ekoti ruling eri nabekotabanga ebintu tubune umupangilio onyamiro uri munana igwa abande bako nakota nawo ngagosenge board gose municipality chigaitiri board ntute yo tu approve bune assembly the body ya Keroka gose body ya Nyamira municipality na chitoganyete tukaranse to akabantu bari umusasa tubaitie na chitoganyete bakabona ngore ndiko nyikiachire angegasi yetu akodi aba iri bana abo be town abansomete chisabu Kisii National Polytechnic na ande bone gani nche chairman ye budget na aitie ga nchu ensengi mabaga Nairobi ka kiti gamba borie asa abantu 35 oraisa kubori kuboni gangana kyo nyanja ekwa byareta abana 10 batatu bagukwerere nerira babale oburi kungandetera abana bawo bali ngokoreza mbali 10 bonsi kwa byarete kurwenda yao bande batatu bale mbera wesina abasaba bagutigalirete tali abale moyo omo MC Onyamaiya agasirete oyo nyansiongo gekabanganiga igabekere gorio koboko agaseri gugochika oyo bwekerenya ka design agacha obo speaker bona ba MCA tole ororo twarenge monyo etwarenge 32 to 30 ya 32 irenga 21 lakini tukakachikura paka 23 poni gintu gyukanta maitinga abantu aba batagete urio serete kukuru nyansiongo tomoreta akekura amana koirana oyo onye bwekerenyo uri obeiro mu speaker ara arusie go pie ribo speaker acha kamno mo MCA anamana kwira na igora ariko verify uzuyo usire tu Nyamaiya gatware kwanda to mokori yesu tu igweto bogete na Lazaro abno abantu babere ntu tumanyete babogete nera gatware kwanda tumutura aboke toje tumato akire kura na anamana kwira na ira no boina bwajemi uzibono akisabu yino yaka boka Nairobi yali nkwaro je bako aka igateba ngaro esegente kabanta abanyamira mbuya bare lakini ndege sengencho abachogi bachete mwaro chimuna bachete bakagwa ari muna masagiro abachogi baitorende bakakuwa na bujeka kero muntu agatane kintu Kenya mira ngasoka kirarabu kitake kaibiriga wana matanga buna ayara igoroche abana bati guchinta kana ne abando nguri yara gorosi gusena maji go muzo nonda iga gonde gesima go constituency ya Kitutu kolera na abantu mwana twasomete nere sukuru Kisii National Polytechnic ezina arenge president ondo gukagira ngani najite sukuru ningo yonaje kolera na abanda twasomete ko mubadeni ni ari muntu twakwebije umwaka His Excellency Amos Kimuminyaribo nyasaye gakokonyete na ndu kairana kolera abantu banyamira egasi korutu akanyorete biragita no mwaka oherire as long as chipara chiteye se wodi ku township gitimbuka tibya sara no mwaka uri MCA timbwati besa ndaboke mambia ya munchi kotana nguchinde koli barabara gete chibesa chonsi pintu ka stoko kora no goheti chibesa ekarutu ahitiri tuamana gochaka kumulika nechi tochi tuokie birobu tuona korona umuntu uyu katokora kako no kulinga ngura tuamanya ibintu bitu byatagire wasenyento umuntu uyu kabone ibintu byita gutakuna kari buya tokagerete ngane gasiare bono kera jinse ntuturo jako no gutakuna umuntu ndobyeto biko na kolego nakitokubora ringo mwaka bone sikire kahika tokorera abantu baminte gasi egento gekubwati ntune gasi tutagete egene gekubwati ekere gasi eteye ekirabwati nekikirabe lakini sibona ntwe gento gekubwati after toro de Nairobi egasi budget tu ahetia toigunga procurement yako riru oyo nenu uso mwaka herire ko tu agatetie budget am the chairman budget ye county ya Nyamira etu approve tie budget muna ya rusitu kumachinani ge gachari nkanyisa muchega ngajirigereri aiga je sina jede mba kuna kunete go bongo boka utoka bono rero bokorora bwangu
mangana mbwango ngoyu kaba ithiri budget nkaba na kinta gete nonye naba mwegwete nini mwategerera esabu mbare bago kagaba manyite esabu na igwete ndo kubora ngambare ari bare season monto yo mukuru ward yana ya township obeto mwarimu bweji sabu rende ngokumetia abantu barengo umuntu gaki no mbono ntu bone tikorero umuntu bunori akorusi bwo principle uira ni kubako mura mwarimu bwekerasi uri tayero yobone track record yete rwako kinu umuntu mukendupi tabone tikonyorera rubaganera kwa nandi tata guru umuntu masi tapa ko mwarimu bwekerasi chichoka yobona no tari gutuna no batabidire ngo ndi yaringe track record yaringe bi so nchege ntonta gete kubodi mwana minte kama eseli swali iri kwa mbori nkelinga mwaka tika tokorere gasi number 1 mukaka tokorere gasi number 2 tokorere gasi number 3 tokorere gasi aba iri bana abo betawo na bansoma tisabu Kisii National Polytechnic na ande bone gani nche chairman ye budget na itie ganchwe nsengi mabaga Nairobi ka kitigamba borie asa abantu 35 uraisa kubori kuboni gangana kyo nyanja kwa byaleta abana 10 batatu bagukwerere nerira babale obori ungandetera abana bawo bali ngokoleza bali moyo mbali ko mibonsi kwa byalete kurunda yao bandi batatu bale mbera usina abasaba bagutigalirete bali abale moyo omo MC unyamaiya agasirete oyo nyansiongo gekabanganiga igabekere gorio koboko agaseri guguchika oyo bwekerenya ka design agacha obo speaker bona ba MC tuli ororo twarenge moyo etwarenge 32 230 ya 32 irenga 21 lakini tukakachikura paka 23 bondi kintu kyukanta maitinga abantu aba batagete uriyo serete kukuru nyansiongo tomoreta akekura amana koirana oyo onye bwekerenyo uri obeiro mu speaker ara arushie go pieri obo speaker acha kamno mo MC ana mana koirana igura ariko verify uzoyo sire to nyama yaga tware kwanda to tomokari yesu to igweto bogete na rasa abno abantu babere ntutumanyete baboge neraga tware kwanda tumutura aboke toje tomato akere kura ana mana koirana ira no boina bwaye uzibono haki sabu yino yaka boka Nairobi yali nkwaro chibako aka igabataba ngaro esegente kabanta abanyamira mbuya bare lakini ndege sengencho abachogi bachete mwaro chimuna bachete bakagwa ari muna masagiro abachogi baitulende bakakuwa na buje kakiro muntagatane kintu kyanyamira kosoka kirara chitake kaibiriga wana matanga buna yara igoroche abana bati kuchinta kana tenga board kuze municipality chigaitiri board ntute yo tu approve bune assembly the body ya Karoka use body ya Nyamira municipality na kitoganyete tukaranse to akabantu bari umusasa tubaitie na kitoganyete bakabona ngone ndiko nyikiakire akigasi yetu akori umwaka his excellency Amos Kumwominyalibu nyasa kako konyete nandu kairana kolera abantu banyamira egasi korutu akanyorete biragitano umwaka waherire togonte bina kuru umukuru bina twakachakete Minyalibu nyasa kako konyete nandu kairana kolera abantu banyamira egasi korutu akanyorete biragitano umwaka waherire togonte